Yes, hello my people, ndabashimira imbere ya byose, ndabahikaze kandi ndabibutsa yuko umuziki w'u Burundi uri kurakomeza kugira ijambo bidasanzwe, aho ubona ko abanyamitahe bakomeza gutahura impano z'abana b'igihugu maze bagatunganya amahiganwa kugira ngo bashobore kugaragaza izo mpano zabo maze bishobore gutuma baronka icyo rirenza. Sinigwe ndabarambira, aha dufise ihiganwa ryari giswe Kasama Song. Aha twari muri finale, hari kugenekerezo rya 14 ku kwezi nyine kwa gatandatu ariko Rusama 2024 hariya aye ku kibanza citiriwe kwikukira mu gisagara hagati. Benshi murahazi ni hamwe naho iradio Kazoza FM isanzwe ikorera, ari nayo yatunganije iki gikogwa. Muri ibi birori rero harabaye ibidasanzwe, haragaragaye impano nyinshi, ariko muri iyi video ngiye kubereka impano zatsinze, impano zatsindiye ubushimwe, aho ubona ko igifovye c'amafaranga amamiliyoni abana bayayoye. Aha byari ibintu biryoshye cyane, abona ko abantu baryohewe. Reka kugira ngo byorohe mbanze ndabumvishe izi ndirimbo zitatu z'aba bana, hanyuma turabe ukuntu ibirori byo gutanga ubushimwe byagenze. Mu nyuma ndaza kubaha video irimwo izi ndirimbo zose bano bana full performance yabo, mushobore kuraba impano zabo maze mubone yuko igihugu kiriko kiraja heza, gifise kazoza. Aho ubona ko kabisa mu muziki w'u Burundi, mu ruganda rwa music industry y'u Burundi atabwo batwogira, ahubwo twogerageza kwegeranya iyo mitahe kugira ngo abana b'igihugu bashobore kuronka uko bazoza barakora ibintu byabo biboroheye. Uyu ni Fulgence Mika, kandi wumva ndagusaba kanda subscribe utarabikora, kanda like, comment, usangize inshuti n'abagenzi ibikorwa dukora umunsi ku yundi maze dukomeze kubana gatanu kuri kagenzi kako. Ariko kandi mbere yuko dutangura nagira mbanze ndabise ko nino higanwa ryari rifise abaririmbyi 10 bashitse muri final, babiri ntibitavye final, hahiganwe 8 muri final. Ahangiye kubereka impano z'aba batsindiye ubushimwe, hanyuma mu nyuma nkuko nababwiye naza kubakorera video irimwo abo bose bandi ku ruhande. Ikibazo cha nitwa Dreamer, ikibazo cha mbere urubatse
nuko icambere nakunze introduction yawe ikarangamuntu yanditse ko yubatse hajya ahora nemera Rina sinari nzi ko hari undi muntu ashaka kugerageza Rina wabonye irabaza kubivuga n'wowe Xavier ndamukunda Xavier ikiri na candyoheye iya progression musicale ubwa mbere urarika abantu Xavier ndamukunda akajamo piano mbere ko acaja mu bibiri kugira ngo abantu bumve abacinga n'abaza guca ngaha n'abazobina mu yandi mihiga bafite tekinike nziza usanga afite voix nziza muri akabano waye par la musique byiza rero uragira iyo progression kugira ngo bumve yawe bakurikirane abamaze guca ngaha yavuze byinshi bravo nakunze cyane the entrance wadushyizemo ishaka ryo kumenya umuntu urumva ntabwo wari ugereye cyane nakunze amakutave no kumanuka urafite iyo high notes urati kuzikubita rwose cyane neza na your low notes oh my god ndanje cyane like all the best girl I'm rooting for you woo dream. Just wow. Magnificent. Nakui ngofero. Ikintu cyaje kinza mu mutwe harimo ubusinga butatu harimo umukobwa mwiza umwana kiri muto the best song namwe mutarabwo tishikenda gute ko umuha cyane twabugabura n'abandi hama nkubishyize n'utsinde byo genda gutekana nyuma Qui non, je profite, je dis, Maka, on peut dire, I'm doing my best every day. nakomeje kwibaza yuko iri muri soundtrack kuko byari biri just biri hagati muri notes wenga harimo biri tuned everything's on top. Good luck. Amashimwe kuri Dreamer. En fait, tena kuntu mutima. Umutipe yari umutipe ari funny. Umutipe w'umukomedian. Rero sasa abagenzi banje bamujaji. So reka ndabaye indirimbo yanjye. Democrado disse go you want. Mona tide pessoa na pisora. Ainda fiz nada nada. Don't make me something. Boy my energy, everybody thinking that me. Get my energy, I beg get on my knees. I know baby, why I love you baby girl. I know baby, won't touch you more.
concept irimo harimo kwidoga mutoya yego mugabo kinini ya nuko ari ishatse n'umuntu icyo gituma twe bwa mbere ni byiza turi un bon sourire kuri scène ni byiza cyane nashaka kumva ko public réagisse ce qui est bien ikintu gusa nabonye bishika introduction washatse kutubwira igitumye ndiri muri hits ugitangura wari très lente kuntu mbego ukurezita iyo ushika kutubwira story yawe ubwo nyene byaba byiza gusura ikindi nabonye iyo warufise wariyumvira abadanseri bagukoshoye akundi hanyuma nabonye hagati na hagati ko wahamagaye public igusotera ikintu gikomeye cyane ko uriko uraririmba ko kwibuka public utaranaheza n'indirimbo basaba abaza ikurikira nabo nyene bagire domere baze baribuka kumobiriza public kugira turonke amanota ishiramo hama n'ubundi turumva neza beki cyane sitiko beki nabonye ko nagiye cyane dukuru cyane wari mu kwambara igicucu uri sexy cool kuri storytelling y'indirimbo yawe indirimbo ni nziza cyane kama all the best God bless you thank you so much antuka performance uriko murerekana werekanye ari ubwa mbere ibibazo bwize live ubwa mbere ishaka bamaze kuyigira live antuka aramerita amashi yanyu public kuko live si umucerezo live n'abarinjiye mu mategeko 15 bitarorohera navuga ko by'ukuri si ibyo kugaya n'ibyo gushima bimeze neza hama aussi nandi storytelling ni ikintu cyiza mu muziki iva ku turirimba ariko tunakonta ama histoire birafasha mu ku networking na public na audience ushaka gushikako like nakubonamo umukobwa ashyize kure cyane muri future mu gihe kandi muri na bake muri abakobwa bake kuhaje energy nyinshi cyane bonne chance kuno munsi hejuru merci abasore kuri Karina You
kuko backing irafasha kumva uburyo bw'umuziki. Ikindi nabonye winjira mu gitari nzi ko kivutse Akivuze cyane rwose. muri bintu utakivutse oya ubusubiye ukivuza. Ikindi nacyo la prochaine fois ngiye kuri scène y'ibintu bitandukanye utegereza kuvugana no kuri technique akagushira apana kuza kubikorera kuri scène. Hanyuma dutesheje umwanya tuko turagenda kurasha ibintu ufari kuvugana no kuri technique ukaza ukivutse. Urashaka guserukira igihugu utazi line up icingorane ubwabo ari ibintu byinshi byiza wakoze kureba. Icya mbere nashimye ingene ukomporta kuri scène uri très présent. Merci beaucoup. Twabona yuko groupe muko muratambana wagize repetition. Ikindi tu es plein d'énergie, ufite énergie ikomeye rwose. Uriko uratamba n'ubwo biroroshe. Icyanyuma twabonye ko mfise contact na public, twashaka gusaba abakurikira nabo bagire contact na public. Akaba rero dusaba public abaza gukurikira mugire domeme sivyo gaye kugira turonke ico dushirako. So, novuga yuko ibintu byose Safi yabivutse. yego. Icyo noshirako ni uko gusa indirimbo yawe iryoshye. Merci. Hama all the best. From kids. Show sana. Vibe ni yose, energy ni yose. Indirimbo it's a banger, it's a hit, it's a summer song hit. So, good luck. Thanks. Yes. Usakazoza keza ku gihugu bro. Sawa. Amashimwe kuri Koki ariko mbere yuko amashimwe cyane. Abarundi turakunda umuziki mugabo kenshi usanga tutawutahura. Turatahura abantu bafite amatreprise yo gukora ibintu ukabona umuntu bafabrika sauce tomate canke amakaye ari muri production ukabona umenga uwo niwe mukozi ukaba umumizisya nawe nyene ari muri production sivyo aricara akiyumvira agakora agatega umutwe kugira ngo ashobore gusohora indirimbo ishobora kuryohera amatwi y'abayumviriza. Kenshi harimo impanuro, kenshi harimo histoire, kenshi harimo ibintu byinshi. Mugabo twagera muri Kazoza FM dushaka kwankuraja abamiziki, abakompositeri, tubafate nk'abaproducteurs nk'abandi n'abachef d'entreprise. Entreprise yabo n'uyo muziki, sibyo? Iyo rero wumvirije umuziki ukaryoherwa, umenye iyo wavuye hamushoboye kuriha urihe. Ni gute Vanilla Ice, We Love Music n'aba bajene baciye ngaha ni gute bashobora gutungwa n'iyo production yabo? Nivyo turimo ngaha, nico gituma Kazoza FM ibaho kugira ngo yankuraje umuntu wese muri tala Imana yamuhaye n'ibikorwa vyiwe bimutunge. Uno munsi rero turi kumwe n'inshuti zacu za Kazoza FM zavuye Houston, Texas. Ibyari byoroshye byari biryoshye ariko tugiye kumenya ni bande bagiye gutahukana amahirwe yo gutahukana ibibanza byiza, ibibanza bya mbere. Christian
Lina Blanche hamwe na Ngendakumana Armel Sabel Marial Mastaled bagiye kudufasha kutubwira uko byagenze uko byari bimeze ariko kandi n'abagiye gutahukana ibibanza bya mbere muri aho ikaze. Amanota yavuye mu ndirimbo twumvirije araciye twari twatanze amanota ya mbere uno munsi twaje kuraba performance sur scène hamwe n'ayo manota mwatanze ku ma réseaux sociaux twahejeje kubiharura hanyuma twashaka tubamenyeshe yuko twahejeje kandi byagenze neza baririmba neza sinzi rero ko yuko muranyumva cyangwa bari kwemera barakoze bajya cumi n'ibanze kuko baba ngaha kugira ngo uko barangana nishaka yuko bigunga cyangwa binyegenza nabo begere urubanza banyaruke. Hariho icyo bita best song niko bakuru, hariho umwigeme akiri muto ya best singer, akaba wababonye mubakomera amashyi mu binyitiro, akaba n'umwigeme yaririmbye neza gusumba abandi. Uko niza kugenda rero mwabonye ubushime bwabo batwibukije, ego turabatwika imbere, batwibukije miliyoni za mbere, uwa gatatu aza gukora miliyoni zitatu, uwa kabiri atange aronke zibiri, uwa mbere acaronka uwa gatatu ni uwa kabiri zibiri, uwa mbere zitatu. Nuko je cavuga uwa gatatu, Mastalena avuga uwa kabiri, hama Nina la plus belle voix du Burundi acavuga uwa kabiri, sivyo gaheri? Okay, mwiyumva gute? Okay, twegere ngaho kugira ngo babone ayo manota. Ndazi ko hari abatishe bazi gukubita akarico. Tudatevye rero umuririmbyi akiri muto yaronse ikibanza mu ba mbere, akaba yaronse amanota 87 n'ibice 98 kw'ijana. Yitwa nde? Wibaza ko ari inde? Mufotore kugira amakungu yose abimenye. Yitwa le plus jeune ou la plus jeune artiste yaronse amanota meza, yitwa Merci pour les dreamers à d'avoir les dimanches ça. Best young artist. Merci pour les dreamers. Best young artist. Best young artist. Best young artist. Best young artist, Dreamer! Akaba aronse umuriyoni w'amarundi. Amashyi menshi kuri Dreamer. Iyo anezerewe ararira kubera umunezero, mumukomere amashyi menshi. Yarabikwiye. Mastalena tubwire isezerano urarisigasire, akiri urigumye nubwo ibihe
mumeze neza mukomere amashyi abandi bantu bahigonyo n'umunsi amashyi menshi ubusanzwe nk'uko nagumye nabivuga jewe bose bamerita ikibanza ca mbere kuko bashitse hano bavuye mu barenga 100 bafite indirimbo z'amahit song mbere yo zishobora vuba niyo buramo ama viral songs zo muri sama y'uno mwaka ugira kabiri ariko si uwa kabiri kuko nawe aba ari uwa mbere muri kategori yiwe ari muri kategori yitwa best female artist best female artist afise indirimbo nziza ijanye na sama turimo ngibaza karinde afise amanota 87 n'ibice 61 hisunzwe amanota yatanzwe muri demi final hisunzwe kandi amanota baronse kuri vote za Facebook abazinegirije bihangane hisunzwe kandi technique canke performance yiwe isungwa posture kuri stage isungwa na fan base yanyu uwa kabiri akaba ari we wa mbere muri kategori yiwe ya best female artist yitwa Kelina amashyi kuri Kelina best female artist aronse imiliyoni 2 z'amarundi best female artist yitwa Kelina dusabe producer Fasen ashobore kuza aragasinga bamuteguriye producer Fasen ashobore n'abanyene kuza aronse imiliyoni 2 z'amarundi amase n'ababaribe amase n'ababaribe Kelina kubera umunezero ararize producer Fasen mubaye agasimwe yari yemereye uza gutahukana ikibanza iki kuri kategori ya best female artist. Kelina yasavuye ararira, yaryohewe ararira. Tugiye kumenya rero best song aho uza gutahukana kano gasimwe acaronka imiliyoni 3 z'amarundi. Nibaza yuko arinde Lina Blanche adufashe kutubwira best song niya Sawa. Mwenzeneza. Sawa. Jewe kuri jewe na wambere na wanyuma bose barangana kuko bose barakoze ibikorwa bikomeye cyane barashyikiye imbere y'indirimbo z'iwabo kugira nyene zumve bibanye n'ukungene mwagiye murabaha amanota muri Facebook hamwe na performance n'ubwigene bifashe kuri stage indirimbo zabo kwigene bijanye na summer song of the year bibaza ko ari iyo mbere so the best song ifite amanota menshi gusumba ayandi ari nonante best song of the year goes to Frokid. Best song Frokid aronse imiliyoni 3 z'amarundi. Amashyi kuri Frokid.
kuri Floki. Sasa n'abamupanze kire gatoranze mbire. Amasi merci kuri Floki. Amasi merci kuri Kasosa yateguye Kasamason. Ariko Kasosa turabambere iyo duteguye umuntu akaronka amahirwe yo gushika muri finale aramusinya tumuha aba bose barose amahirwe yo gushika muri finale hari icyo twabateguriye kuko twebwe twifuza ko impano z'igihugu zitera imbere induru nyinshi n'amakishi menshi kuri Kasosa FM. Ibibanza vya mbere vyiza muri Kasamason. Best female artist ni Kelina, best young artist ni Dreamer, hama best song ni indirimbo ya Floki, indirimbo yise Far Away. Ariko aba bandi bagize amahirwe yo gushika muri finale ubushimwe bwabo baraza kubaha mu mwanya uri imbere.